Қосығымашқан тұрса. Нәсірінің қата әліп құтым о! Аз қалды. Құрбан етінің дағдығысыны қылып ойын ойнайлық жоқ. Ойынна қызығы келеше, келеше әлі әмісі. Қанда? Сән түсіп тұрса, кімі сені еқіталы сон? Қызлар келеше алмаймыз әмес мұ? Біз башқа ойын ойнайлы әмісі. Өмір, сән бәк күшілік, еш кімі сені еқітамайды. Оның үстіге гүнларымы біз білен ойнаймайды. Әмісі біз тоқын соқыштырыш өнейлі. Яқ, болмайды, қордың соқысы ярылып қалады. Чедім аз. Нәсірден, сән бізге яқшырақ амал теппәгіні. Нәсірден ақта, оптанырақ амалың бар мұ? Әмісі біз... тәпкіш ойнайлы. Тәпкіш тәпкіш. Яқшы ғо? Тәпкіш тәпкенің немесі яқшы, ойнығдай немесі ба? Сенің тәпкіш деп әлішің атайын. Сән тәпкіш ясашының білмәм сән? Тәпкіш ясашының әр тәст. Тәпкіш кішірдіған пәйінің әрін тәпіміз. Оның қаш қорызы. Қорзуан, қалдырмай е. Пәйіні нәдін тапсақ бола? Әмірін қапқара? Немі құмақсы? Торды, қорзуаннан пәйілерден азырақ іппәгіне. Қоламды. Ешкімнің қорзуаннан боза қылшыға ел қоймаймын. Тұрды, қорызуаның пәйлігі шөнші жық болған декен өмәрігі азырақ бәсің немі ұқты? Нәсірден, сән мұ қорызымны боза қылайда адамса? Құл десе біле ойнымайма? Әйт, пұл, әйт, әйт, пұл қайды ән. Мені өшеріге мұй әлі пұл. Қонге жей бір тұла, тұлық түрінге бір тұла. Қонтының күйінеге мені үш тұла кәсі. Дада, қорзыңға қарап қойы? Бақ, қойып қойы. Қорзым, кеп алма. Дада, оны сұртқы шықырып әп бәжімі? Әй, болыды ұқтым. Мен ойнығылы шықып кәттім. Қотанның кейін кечіге зыбысын әпке бәж тұлға. Оның зыбысын әпмірі шуын жүкеп о. Үзір, үш тұлға. Бәк көп о кетті. Яныла, яғлық іп берей. Әрзан әм ішіл тәлейді. Жоқы мақчымы тәке. Қашпа, тұрта! Тұрта, дәт қораз! Бегем! Бегем, әйттімің неме берді ла? Бұндақ шырайлық қотынымға әліпәтті әң яқшы нәсін үйп беремәнді. Дада, мен қорзымны әйт шықып ойнаймын. Қорзым қиыны. Қораз, байылым ұшы әдедесін іздеп шықып кетті бе. Қорзымны үйтір өтіп сән, қорзымны деп бә, қорзымны деп бә. Әмел қағанда да қорзымды үйтірі ұтықты. Оның қорызы қене, ә? Ондақы ма, болды ондақы ма. Кен шықты сізіла? Мен азырды сән болмады ма. Үйрәп ала, үйрәп ала.
Xorzom sen nerede? Xorzom sen nerede? Ey oğlum, ben sana çoğun korasın bir nefreyim. Yok yok, ben özümden korusu gerek. Makul makul, ben sana çoğun korusunu tepeyim. Ben kim? Tip baka. Ömer Tersa. Ha ha. Karala. Bu benim yeni yasağın tepkiçim. Ne mi diyeyim çırayla? Kır. Ay. Bermeymen. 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 Ömer. Oldu kız kız kıma. Hemimiz tepkiçi oynayla. Alim, bu yakı kendinle oynaymış, ha? Makul, makul. Başladım, hey. Benim kara mıtımını körün la. Bu kimden tepkisi? Acaba açığımda kaldı. Minem. Kimden? Minem. Minem tepki atan tepkisi. Bu Ömer yasakan tepkisi. Bu horzumun payları o. Kara oğlum, bu horzumun kuyruğu payla emez mi? Horzumun payları. Oğlum, dur. Horzum, benim horzum. Ben horzumda ne kıldım? Horzumu kaydırıp be. Horzumu kaydırıp be. Sıra horazını oğurla tam kişi yazın ala. Evet, 5 dolar tölen ala. Bay kocam, seninki horaz lazım emes mi? Benim horzum, ben horzum gerek. Bakın. Anlat duruş, oğlumun gereği horaz. Evet, çokun bu horazını kaydırıp emeği etkensinler, tölen tölesine. Ben kekmeyim, ben horzuda topkaldı ikiye gitti be. Oğlum, hey. Horzumdan peyni kaydırıp be. Dur de, bu senin horzumdan peyni emez. Benim horzumdan peyni durmandı. Benim horzum ölüptü de. Bunun çok köylü yerim oldu. Horzum. Dur de, sen Ömer'e bir kanı kapı oldu. Korzonga hiç pomaydı. Çokum tepildi. Yaşırak koyla baka. Korzon zaten erkekken de. Dur de. Tepkişen peyni esilden ben bizim uygudu korazını azırak yolu bağa. Ben apamı yerim gün yalurup onun aram kayılkan edim. Aldırma aldırma. Biz sana yerden içi çokum tepişip yerimiz. Bir horaz diken olsun. Gömüdüm. Ne ketken bu? Bu ne güzel sen bu.